press media tei ani chini TNA ni tini je fourth CAC meeting chwng tini chenglaikha Abhaynogoro. Chini phai manjak phaikha ani CAC chairman Da Kajol, ani working president Swapan Babu, vice president, joto vice president, ani GS Swapan, Sandeep Debbarma. Tini chwng press meet khaima karon wngkha, 2022 3-4 April theke 12 tarik May 2022 obdi ei IPFT party, jeta chwng boni ekta allied organization hisabe, ei party ni je guardian, NG sir bai Mebar sir, duijon minister, ei guardian je duita part wngwi je oro pori nangmani chini borok dopharok belai kheno uanajak, belai kheno dukhu nangjak. Tini chwng nukha, ang 2019 ni 6-7 tarik July, IPFT ni je somosto, je Rajya Sommilon Khumulwngo nogoi holongmani. Oro 7 tarigo gonotantrik poddotite jara MCC, 34 ta MCC ni 235 jon MCC member vote rwui NG sir no 202 ta vote mankha, bo president election wngkha. Mebar sir bo haino voting system thangwi 136 ta vote manwi haino hai GS wngkha, wngmani. Kintu 3 bosor ontor ontor jehetu party ni bongni constitution tongma, tongmani bagwi 2022 ni 2-3 tarik April o Dosoroth Bhavan o je Rajya Sommilon madhyome chini Mebar sir sorbosommoti krome gonotantrik poddoti system o 34 ta division ni 222 ta vote ebong je participate khaikha, khaima pore election wngkha, election o saklaikha je Mebar sir 139 ta, NG sir 79 ebong chaita NOTA vote bagwi thangwi sorbosommoti krome sara Tripura ni je president chongjakmani IPFT ni wngwi. Kintu tini obo 2012 o, 12 tarik May o NG sir ni tite taisa committee dahagwi, o committee, Mebar sir ni tite je IPFT ni sara Tripura ni je committee no oboido saklai je committee khamani bo belai kheno chalai liya, bo gonotontro no bisas khaina kwrwi kha, karon je borok gonotontro bai MCC member bai voting madhyome jidiwi 60 vote bai jidiwi elected wng thangmani president no tini illegal bhabe 12 tarik May o, Nazrul Kalakshetra o je palta meeting dagwi je expel khlaimani, party ni kairimani, obo chini borok dophani bagwi belai kheno chaya, kaje obo illegal. Chwng obono TNA hoite chwng obono somorthon khaiya, karon chwng sob somoi legal o tongo, legal o bisas khaio, karon chwng jotono intellectual group. Oboni bagwi chwng tini decision nakha fourth CAC meeting o chwng NG sir ni netrite je IPFT tongmani, chwng bono hoite je support, chwng totally chwng tini withdraw khai nakha, chwng tei bono somorthon khlainani chwng manosik bhabe chwng prostut nai manliya. Karon ta hwnba je bongni thansani mari thangwi NG sir nije bo sai mano, bahai khe wngkha, bahai khe wngya. Ang nije 20 tarik March bini nogo meeting nalaikha, chaita issue twi chwng meeting laimani, borok meeting laima swkang meeting manjakha TNA president wngwi. Oro chaita agenda meeting laimani, ekta wngkha 2-3 tarik April o meeting rajya committee khaina bagwi, rajya sommilon khaina bagwi preparatory committee khajakha. Number 2 agenda wngkha tini Rajya Sabha ni MP Manik Saha no vote rwna bagwi joto MLA no whip jari khaina bagwi decision najakmani. 3 number agenda wngkha 6 tarik April Biswaketu ni hearing twi je sakki thani thangya, obo decision najak. Ebong 4 number serial wngkha Maharaj kaisa chithi romwi NG sir no je merger de wngnai wngya na unification wngnai, committee nije yak baithang khai rwmani. All MLAs ebong party GS president 20 tarik March no obo decision najak. Kintu 3 tarik May, obono taisa repeat khaina thangwi, just dialogue khainani, thansani mari o dialogue khaina bagwi, any political 12 bosor democracy country to jekunu party bai thang mano, merger wng mano, unification wng mano, obo dialogue khaina thangwi je committee khajak, satjon MLA ebong party ni GS president ebong je somosto organization tongmani, allied organization ni joto president twi kaisa raja bai dialogue khainani je committee khamani, obo to illegal ya, obo jotoni somoti onusare no 3 tarik May o press club o khalaijakmani. Kintu o base khlaiwi ekta ojuhat phunugwi je leader, dynamic leader, samung tang tongo, development kaham bai chalok tongo, sara Tripura guri tongo, North East guri tongo, sara Bharatborsho jekunu program khai thango, se somosto leader no ekta ojuhat phunugwi je party ni je expel kariwi, expel khai rwmani ebong plus minister hoite je bono drop khai rwmani, obo chini borok dophani bagwi belai kheno hamya. Sudu obo simi ya. Tini Mebar sano minister ni drop khai rwma pore hoite tini tribal welfare department tini harsarang thangkha. Je tribal welfare department twi obo nodal doptor, nodal ministry tini je somosto leader rok, IPFT je NG sir ni group ni tongnai leader rok, Tini borok bahai khe muktwi thang, IPFT ni je somosto tongphuru, member sa tongphuru, tribal pha development IPFT ni anchalik dol ni thang tongmani, kintu tini kwrwi kha, BJP rok bai tini bisorjon khai rikha, sacrifice khai rikha, surrender khai rikha. Obo chini sara Tripura rajyoni 13 lokho borok dopharok belai kheno wanajak ebong hotas wngjak. Kajei chwng tini sorbosommoti krome kaisa siddhanto nakha je NC sir ni netritwe je IPFT tongmani, chwng bok bai tini chwng support kwrwi kha, chwng bokno hoito chwng withdraw khai nakha. Kajei chwng ei je onoitik kaj ba illegal je president no, je party ni je oboido khai dictatorship monobhab twi je borokno bibhinno ojot phunugwi, lub phunugwi je party no tini swbai tukra tukra khlaimani, obo jara chini urdhwtton kortripokho ba NC sir ni netritwe je somosto dol agami dino chini je somosto dabi da tongmani ba Tipraland issue twi je somosto power twi phaimani, Tipraland issue twi Bidhan Sabha saliya saliya borongso thulai se tonglai sio Bidhan Sabha o. Abo belai kheno wanama singsa, kajei chini dabi ma mana maya, obo tai chwng bokno thani asai maliya, kajei chwng obo baino chwng haino hai decision nalaikha, chwng tai IPFT support NC sir netritwe party bo chwng tai support kwrwi kha, chwng tini withdraw khai nakha sorbosommoti krome. Hambai.